Bro, lihat bro, saya mau mancing nih pagi-pagi, disambut penyu besar. Lihat bro, penyu lagi nelur. Lihat bro, besarnya ini. Lihat, ini jenis penyu hijau bro. Emang di sini sih tempatnya penyu-penyu menelor. Udahlah, biarin aja bro, biar dia nelor. Nanti juga ada yang ngambil itu telurnya. Biasa petugas konservasi di sini. Oke bro, tuh lihat ombaknya sih syahdu banget bro. Kita coba di sana bro tuh. Kita coba uncal bro, uncal. Kita uncal. Wah, harusnya blender bro, blender ke kanan ke sana tuh bro, harusnya. Coba aja lah lempar sini. Mudah-mudahan ada cintanya ikan babon ya bro, ikan gatok mudah-mudahan kalau ada. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Ayan bro, ayan jauh bro. Oke bro, setrek bro. Setrek bro. Ih, ini bro. Ini bro. Kayaknya kenapa ini bro? Aduh. Aduh. Curung bro. Oh, dua bro, double snack, dua bro. Dua bro. Pedesan berat. Kirain gede. Dua bro, lihat. 2 ekor. Alhamdulillah. Teban pertama langsung cek 2 ekor bro. Ekor 2 ekor langsung bro. Wih, mantap, gede-gede. Mantap. Lanjut. Ayo makan lagi. Alhamdulillah bro, sekali lempar langsung 2 ekor bro. Mudah-mudahan ada babonnya bro. Bro, strike lagi bro. Ngombak. Aduh.
Turun lagi bro. Tuh. Kar bro. Lihat. Makanya jauh bro sana tuh. Di dekat Nikel. Sini juga dalam sebenarnya bro. Cuma kebanyakan buntal dekat tuh. Kalau jauh lagi. Wah, maksudnya juga. Ada yang gedenya juga ombaknya bro. Sudah mulai keluar. Oke bro, strike lagi nih bro. Strike lagi tuh. Mana ini kan? Dua lagi bro. Coba strike lagi bro. Tadi pas strike-nya nggak kerekam. Lihat bro. Double strike lagi bro. Double strike. Gede-gede lagi. Mantapnya bro. Dua bro. Gede lagi. Mantapnya bro. Satu lagi. Lumayan jauh bro. Dekat-dekat, aduh banyak itunya, buntal. Strike bro. Kamera udah saya mau matiin. Strike lagi. Kayaknya besar lagi, lumayan besar ya bro. Tarikannya sama kayak tadi.
Mudah-mudahan 2 lagi. Lumayan melengking juara nih. Tuh di bawah 1 bro. 1 bro. 1 ekor sekarang. 1 ekor aja kan. Lihat bro. Panen lagi kita bro hari ini bro. Mantap. Panen lagi. Ini energi ombaknya sekitaran 800-an bro. Ini masih ada. Cuma kalau spot ini lempanya harus jauh. Gak mau dia dekat bro. Tunggu lagi bro. Blender bro, blender ke kanan tuh. Kalau diikuti ke kanan terus dibawa ke karang bro. Lubang itu tuh, 4 karangan lubang. Cek lagi bro, tuh kayak ikan buntal bro. Iya itu buntal bro. Buntal tapi kecil. Tarikannya lumayan besar kayaknya buntalnya tuh. Wah, buntal monyet. Kalau spot ini bro, benar digabung ikan ini nih buntal. Oke bro, tarik lagi bro. Berat bro, berat banget. Bawa ombak ini doh. Mana ikannya mana? Ini lepas enggak? Ada masih ada. Lihat bro, 2 ekor bro. Lihat bro, 2 ekor lagi sudah berstrek. Double strike lagi. Double strike bro. Ya teman saya bro tuh. Double strike. Dia tadi dari sini bro tadi ya tadi. Cuma nggak dapet. Saya dari sana tukeran, saya ke sini dia ke sana. Oke bro. Mantap. Oke bro. Dikarenakan air sudah surut bro. Ya. Sudah surut airnya. Sudah dangkal banget ini. Tapi kalau bisa lempar ke tengah mau ke nikel, lewat nikel. Masih ada kayaknya. Emang bisa. Paling pantas pas nikelnya saya tadi coba lempar. Lewat nikel. Alhamdulillah hasilnya nggak mengecewakan bro ya. Ada piringnya
bro. Yang gede-gede. Nih ikannya. Mantap bro. Ada 7 ekoran bro. Alhamdulillah ya. Oke, mohon dukanya subscribe-nya bro ya, biar saya mancing terus. Jangan lupa maju bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.